A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zanc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Mienh muoz-doic mbuo dauh dauh yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei oc. Laengz zingh mbuo yietc zungv caux jienv yie yiem naaiv oc. Ih hnoi mbuo hoqc taux ndau waac Ziouv hatc njiec bun waac zoux nqox mienh nyei waac se maaih haaix nyungc. Nor gorngv maaih siec nyungc mv baac za'gengh zien nor ninh maaih gauh camv naaiv nyei. Mbuo manc-manc hoqc jienv mingh mangc gaax oc. Mangc gaax ih hnoi mbuo gorngv joux ndau waac mienh waac. Mbuo mienh gorngv mangc liemh mangc liemh oc. Ih jaax hnoi haiz mienh mv nangc gorngv joux waac. Liemh mienh se leiz mbuo za'gengh nzorng haic mienh, youx haic, gengh mv oix mangc, mangc mv faaux mueic mienh. Mbuo mangc ninh mbuo yietv bung zingh gangx mangc liuz mbuo njipv jienv m'zing heuc haav bung naaic mbuo gorngv liemh mienh oc. Mienh gorngv dongh liemh oc, liemh maah, dieh hnoi nor m'zing haih ziangh wuov ga'naaiv nyei oc. Hnangv naaic nor mbuo sienx Ziouv nyei mienh hnamv daaih mbuo mv maaih nyungc m'zing, weic zuqc Ziouv nzorng haic nyungc m'zing mbuo yaac mv dungx zoux oc. Mienh muoz-doic, jiex ndaangc mbuo gorngv taux ih hnoi nyei jauv nor mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx diuh nzung ndaangc oc. Aav dangh mbuo manc aengx daaux nqaang daaih gorngv. Jiex guanh Ziouv zeiz ziangh lungh ndau, liuz Ziouv aengx zeiz gauh m'jangc Aa^ndam jiex gorn. Buatc Aa^ndam ganh maiv maaih doix mienh mingh, ziouc bun ninh njormh mengh zorqv diuh la'saeng mbong daaih. Ziouc aengx longc la'saeng mbong zeiv cuotv dauh m'sieqv dunh daaih bun Aa^ndam puix seix. Liuz mbuo ih hnoi duqv juangc longx juangc yiem, weic Njoux Ziouv nyei en, mbuo cingx duqv benx cai-doic. Zoux nqox nyei mienh za'gengh oix zuqc longc noic, hnamv meih nyei auv taux daauh, maiv dungx hnamv taux meih mauv mingh pien haaix ndau. Zunh dingc nyei hnyouv hnamv meih nyei auv nduqc dauh. Zoux auv nyei mienh zuqc zoux longx, zuqc yangh ei Ging-Sou, suonc hnyouv yiem nqox nza'hmien. Ziepc zuoqv nyei hnyouv maiv dungx hnamv mingh pien, weic Njoux Ziouv nyei en, yiem horpc taaih Ziouv nyei mengh. Mbuo muangx baac nzung liuz mbuo gorngv taux Ziouv maaih waac hatc taux zoux nqox nyei mienh. Dauh dauh mienh zungv oix zuqc maaih ninh mbuo nyei gong-buonc zoux. Mv baac da'faanh benx hmuangv doic fai i hmuangv nyei mienh, Ziouv hatc bun m'jangc dorn nyei waac daaih taux ndaangc, weic zuqc m'jangc dorn zoux bieiv. Tin-Hungh yaac zeix m'jangc dorn cuotv daaih ndaangc, ninh maaih haaix nyungc ninh oix zuqc jaa njiec fai hatc njiec m'jangc dorn ndaangc, liuz nqa'haav cingx daaih taux m'sieqv dorn oc. Ninh mbuo gorngv taux maaih siec nyungc dongh Ziouv hatc zoux nqox nyei mienh oix zuqc zoux. Liuz norm nziex, se gorngv mbuo daaih maaih hnyouv nyei mienh nor se mv zeiz hniev haic nyei gong, mv baac se gorngv benx zuqc mbuo daaih mv maaih hnyouv nor za'gengh haiz hniev nyei gong aqc duqv zoux. Nor gorngv da'yietv nyei gong-buonc se haaix nyungc? Zoux nqox nyei mienh aac, Ging-Sou gorngv, meih mbuo oix zuqc hnamv meih mbuo nyei auv fai meih mbuo nyei m'sieqv dorn. Jiex daaih mbuo gorngv jiex nyei oc, gorngv m'sieqv dorn naaic oix mienh hnamv ninh mbuo, oix m'jangc dorn hnamv, oix m'jangc dorn piun ninh mbuo, nduov ninh mbuo. Mv baac doix baav yaac mv zeiz m'sieqv dorn buv qiex, m'jangc dorn buv qiex yaac maaih. Mv baac ih zanc mbuo mv gorngv taux norm dorngx nor, mbuo gorngv taux gorngv Tin-Hungh jaa waac, Tin-Hungh hatc njiec gorngv oix zuqc hnamv naaic bun cing gorngv mv zeiz gorngv ginv duqv nyei jauv gorngv, zoux nyei fai mv zoux ni, hnamv hnamv yaauc orqc. Da'faanh gorngv oix zuqc naaic bun cing gorngv mv zoux mv duqv. Ging-Sou gorngv, zoux nqox nyei mienh aah, oix zuqc hnamv ganh nyei auv. Hnangv deix nor hnamv, hnamv ndongc haaix? Ging-Sou aengx gorngv jienv mingh, hnangv Giduc hnamv jiu-baang, yaac weic jiu-baang siev ninh nyei maengc. O, za'gengh mv zeiz gorngv la'guaih hnamv jiex jauv hnamv, fai gorngv nduov gorngv hnamv horqc. Mv zeiz gorngv ei meih nyei hnyouv hnamv, ei meih ga'qiex hnamv, ei meih buatc nzueic nyei oix hnamv nyei, oix dangh baav nyei se maiv zeiz. Oix zuqc hnamv ganh nyei auv, se mbuo ganh nyei m'sieqv dorn oc. Dongh mbuo ginv daaih, dongh mbuo laengz dorng jaa, dongh mbuo heuc domh mienh mingh gorngv daaih, dongh dauh auv, dongh meih caux ninh mbenc hnaangx wuov dauh wuov. Jangc dorn mienh aac, ih hnoi nor, lengc jeiv nyei benx mbuo oix zuqc muangx nyei. Mv gunv mbuo longc daaih lauh fai mv gaengh lauh, longc daaih ziex ziepc hnyangx fai mv mbu'ziex hnoi, mv mbu'ziex hlaax, mv baac mbuo nyei da'yietv nyungc gong mbuo zuqc zoux se oix zuqc hnamv ganh nyei auv, mv zeiz hnamv mienh nyei auv, yaac mv zeiz hnamv ganh dauh sieqv, yaac mv zeiz gorngv hnamv ninh zoux sieqv nyei ziangh hoc hnangv. Ei naaiv nor zuqc hnamv ganh nyei auv se bun cing gorngv mbuo mv mangc ganh dauh m'sieqv dorn, mbuo yaac mv mangc mienh nyei auv, mienh nyei auv mv taux meih hnamv. Mbuo zuqc hnamv mbuo ganh nyei auv. Hnamv joux waac ninh za'gengh ndo, eix leiz camv nyei, gorngv nor za'gengh muonc nyei orqc. Hnangv haaix nyungc? Hnangv Giduc hnamv jiu-baang. Giduc hnangv haaix nor hnamv jiu-baang? Mbuo mangc haaix norm dorngx mbuo cingx daaih hiuv. Weic jiu-baang siev ninh nyei maengc. Bun cing gorngv hnamv gau dorh mbuo ganh nyei maengc mingh div jiu-baang wuov nyungc wuov. Giduc ndongc naaic hnamv jiu-baang, ninh laengz diev nyeiv, diev kouv, diev ziex nyungc nyei, diev taux guangc maengc. Siev ninh nyei maengc se njien-youh nyei wuov diuc maengc, fong yongh nyei wuov diuc maengc. Mv maaih aqv. Ninh za'gengh oix beu, oix liuc leiz jiu-baang. Hnangv naaic m'jangc dorn, meih mbuo nyei gong se hnamv ganh nyei auv, hnangv Giduc hnamv jiu-baang, se siev mbuo ganh nyei njien-youh, siev mbuo ganh nyei baengh orn. Zinh ndaangc mbuo mv gaengh maaih auv nyei ziangh hoc, mbuo yietc dangh biauv yiem yaac duqv, ziangh hnoi mingh caux doic hopv diuv, mingh mborqv gopv, mingh mborqv heh mbeu, mingh ndiqv heh mbeu, mingh mbatc mbiauz, mingh baaux nzung, mingh hopv diuv, mingh nyanc orv, mingh buonv lomc zaangc nyei orv daaih mbenc daaih qun qun nyei zoux jorm. Nyanc taux haaix nzuonx biauv mv zuqc nzuonx, haaix ndau la'guaih njangx duqv nyei. Bueix a'nziaauc doic nyei biauv yaac duqv, bueix meih nyei maa nyei biauv yaac duqv. Mv baac meih yietv zoux jienv nqox, mbuo zuqc siev dongh mbuo zoux jiex daaih nyei jauv guangc jienv biauv mingh, mingh zuqc mv hiuv duqv biauv aqv. Da'baav gorngv mingh gauh siangx la'kuqv biauv, lorz mv buatc jauv-caax. Gorngv mingh biauv nyei jauv-caax naaic gan haaix diuh, mv haih nzuonx. Da'baav mienh gorngv ninh mbuo nyei nqox oix gu'jatv nyei gorngv, naaiv mv mingh taux zuov jienv nyanc dangh wuov oix torngv-sui nzengc mi'aqv nor, ninh mbuo mv haih nzuonx. Bun cing gorngv mingh zuqc lauh gorngv mv haih nzuonx. Mbuo mienh naaic mborqv liuz dungz nor, mbuo nyanc siang nyei ih hnoi mborqv ih hnoi mbenc. Se gorngv nyanc zingc daaih fai maaih deix ninh mbuo hitv orv cuotv mingh liuz, orv mbungv naaic ninh mbuo hngaqv hngaqv daaih liuz, dorh daaih ipv sui, fai maaih deix dorh daaih zouv wuonh lo haaix, zouv nyanc liuz zengc daaih ninh mbuo aengx dorh mingh dapv jienv ipv benx orv sui. Orv sui naaic zuqc 3 hnoi mingh lorz 5 hnoi orqc, cingx daaih sui. Gorngv deic-bung jorm nor, cingx daaih mv nangc mbu'ziex hnoi sui mi'aqv. Deic-bung namx nor, yietc norm leiz-baaix zungv nziex mv gaengh sui benx. Da'faanh mienh gorngv meih mv zeiz gorngv yiem wuov zuov taux hopv nzengc orv torngv sui cingx daaih haih nzuonx nor, bun cing gorngv naaiv mun nyei orqc, bun cing gorngv mingh zuqc maiv haih nzuonx, lauh haic. Oix zuqc siev, siev mbuo nyei a'nziaauc doic, siev mbuo nyei orv diuv, siev mbuo nyei deix njaih orv, yungh orv, siev mbuo deix mbiauz, siev mbuo nyei deix hei mbeu, siev mbuo nyei deix nzung, siev ziex nyungc dongh waac zinh ndaangc zoux houh saeng nyei ziangh hoc mbuo hnoi-hnoi zoux. Mv zeiz hnoi-hnoi mv baac yietc norm leiz-baaix mbuo zoux baac gong liuz nor, yietv taux nqa'haav laai wuov hnoi mbuo ziouc mingh mi'aqv dorngx aqv, mv nzuonx aqv. Naaiv se meih gengh maaih auv nyei ziangh hoc, meih mv zuqc siev haaix nyungc naaic se meih nyei njien-youh. Mv baac ih zanc maaih jienv auv nor, meih oix zuqc siev nor, bun cing gorngv ndongc haaix oix mingh siev mv duqv mv baac oix zuqc siev. Siev naaic bun cing gorngv korv-fiqv jienv mv baac oix zuqc zoux. Hnangv yie maaiz duqv deix dorngh daaih, yie ganh zungv siev mv duqv nyanc, siou jienv bingx jienv, mv oix mbuo dauh zorqv. Mv baac da'faanh yie hnamv haaix dauh yie maaih gu'nguaaz, fai yie maaih m'jangc dorn, dongh wuov a'cingx yie fai ba'hnoi yie caux nyei dorn mingh haaix ndau haaix ndau, buatc kuv nyei mangc daaih ninh oix nyei nor, yie dorh jienv nzuonx daaih. Yie ganh mv baac mv gaengh duqv nyanc, fai nyanc mv gaengh gaux, mv baac yie zorqv daaih bun ninh mbuo nyanc. Naaiv se siev jienv. Zoux m'jangc dorn nyei mienh nor, gauh aqc duqv siev bei weic zuqc ziex dauh zoux nqox mienh mv baac zoux sic daaih hnangv houh saeng nor. Doic mbuo yaac mv siev guangc. Mbuo guangc jienv biauv, guangc jienv auv-jueiv mingh duqv nyei, mv baac mbuo mv guangc mbuo nyei a'nziaauc doic. Aav dangh zinh nyaanh nyei jauv, mbuo horpc zuqc lorz daaih bun auv tengx mbuo mangc, tengx mbuo liuc leiz. Jaax-dingc jaax-ndiev, jaax-dorngx maaih ziex nyungc oix zuqc maaiz, oix zuqc lorz, mv baac mbuo mv jangx. Mbuo kungx mingh lorz ndau waac a'nziaauc doic, dangh a'nziaauc doic yie gorngv taux haaix nyungc mbuo ziouc lomh cunv ninh mbuo mi'aqv. Fai maaih deix a'nziaauc doic zungv mv gaengh lorz gorngv taux hnangv. Maaih deix zungv liemh mv gaengh gorngv oc, nyopv daaih cunv ndaangc, caangv jienv maaiz ndaangc mi'aqv. Naaiv se mbuo m'jangc dorn jienh se a'hneiv zoux nyei jauv. M'jangc dorn maaih yietc nyungc aqv, se dorn mienh aqv, ninh mbuo gorngv, m'jangc dorn mengh dauh hmien hlo, mengh dauh hlo. Zoux haaix nyungc yaac baac, ninh mbuo caangv jienv maaiz ndaangc, ninh mbuo haiz njien-youh. Caangv jienv bun liuz, mienh nongc zuqc mv zuqc yaac baac, duqv bun liuz nor njien-youh hnyouv. Zorqv mbuo nyaanh mbuoqc porqv cuotv daaih nzengc sungv jienv mienh nor, mbuo baengh orn aqv. Weic zuqc ninh mbuo se hnamv a'nziaauc doic. Yie hnangv nor gorngv naaic, mv zeiz gorngv heuc mbuo m'sieqv dorn da'faanh m'jangc dorn hnangv naaiv mingh nor, mbuo da'maanh nyei maeqv, da'maanh nyei zoux. M'sieqv dorn nyei gong yie mv gaengh gorngv, ih zanc mbuo gorngv taux m'jangc dorn nyei jauv hnangv. Hnangv naaic, mbuo oix zoux haaix nyungc yaac baac, mbuo oix longc mengh dauh yaac mv benx haaix nyungc, mv baac mbuo zuqc jangx taux gorngv, mv zeiz yie ganh hnangv niaa, auv-jueiv yiem biauv nyei niaa. Mbuo zuqc maaih haaix nyungc maaih douz nyei nyaanh, wuom nyei nyaanh, cie nyei nyaanh, cie youh nyei nyaanh, fu'jueiv doqc sou nyaanh, fu'jueiv lui-houx, jueiv ga'naaiv longc dorh mingh lorz ndie-sai, maaiz ndie nyei nyaanh. Aav dangh domh mienh qiemx zuqc nyei ni, mbuo naaiv norm hlaax zuqc bun nyei ni, naaiv norm leiz-baaix zuqc bun nyei ni, dangh mbuo zuqc aengx maaiz haaix nyungc ni. M'jangc dorn haih maaih nyei lorqc, liuc leiz hmuangv doic, liuc leiz jaa-dingh jaa-ndiev, ziex nyungc ga'naaiv naaic haih mangc nyei maaih, mv baac zoqc nyei, nzengc-nzengc camv m'sieqv dorn oix zuqc zoux mv deix gong. Weic naaiv nor, m'jangc dorn mienh gorngv taux siev nor, mbuo gengh maaih ziex nyungc oix zuqc siev, gengh hnangv jangx gaatv jienv mbuo mba'nziu mingh nor lorqc. Hnangv naaic, se daaih gorngv mbuox mbuo oix dorng jaa, oix longc auv nor, mbuo ganh oix zuqc dingc hnyouv, oix zuqc hiuv gorngv taux ziangh hoc aqv naaiv, taux ziangh hoc mbuo guangc mbuo nyei loz-maengc duqv, guangc houh saeng nyei eix leiz duqv, mbuo laengz zoux nqox nyei eix leiz, zoux die nyei eix leiz, zoux maaih jaa mienh nyei eix leiz, mv zeiz mingh taux haaix zoux houh saeng nyei eix leiz. Loz-hnoi mienh hnangv zanc gorngv m'jangc dorn mienh aeqv, cuotv gaengh mingh mv taux buo mbiec hnangv benx houh saeng mi'aqv. Mbuo sienx Ziouv nyei mienh mv duqv hnangv naaic zoux oc. Yiem haaix yaac mbuo zoux nqox mienh daaih zoux nqox mienh. Mbuo laengz dorng jaa mi'aqv, mv dungx zoux hnangv jangx mv gaengh maaih jaa nyei mienh. Naaiv mbuo zuqc siev, siev ziex nyungc dongh waac mbuo hnamv daaih mv zuqc. Maaih deix mbuo jienh mangc Janx, jienh mangc Janx saaix naaiv saaix wuov, mbuo ganh yaac oix mingh jiuv. Jiuv zuqc yaac mv mangc ziangh hoc, yaac mv jangx taux gorngv nyaanh mbuoqc maaih nyaanh ndongc haaix camv. Mv deix nyaanh oix zuqc liouh nzuonx mingh zoux haaix nyungc nyei fai nor mbuo mv jangx. Hnangv naaic nor, naaiv ninh haih hoic zuqc mbuo nyei hmuangv doic. Oix zuqc hnamv mbuo ganh nyei auv hnangv Giduc. Giduc naaic ninh laengz diev nyeiv. Dauh baav m'jangc dorn za'gengh korv-lienh nyei lorqc. Auv zoux sic mv hiuv duqv leiz, gorngv waac mv hiuv duqv hlang aiv. Mv tengx m'jangc dorn buang hmien zoux bun zoux nqox nyei mienh yaac nyeiv ninh mbuo nyei auv zoux nyei sic. Aav dangh yie yiem dangh yaac haiz auv corngx cuotv kang sic daaih. Dangh yiem yiem yaac haiz auv zunh jaav waac, dangh yie yiem yaac haiz auv gorngv cuotv nyungc waac-huv daaih. Lauh lauh mienh baeng daaih doic aqv. Lauh lauh mienh gorngv haaix dauh haaix dauh nyei auv wuov, oix zuqc hnangv nor hnangv nor. Nqox oix zuqc weic auv diev nyeiv, diev mienh saeng-yiez, diev mienh mangc faix. Mienh yie gorngv haaix dauh haaix dauh nyei auv aeqv, naaic daaih gorngv nqox nyei mbuox ndaangc mi'aqv. Bun cing gorngv nqox oix zuqc diev nyeiv, yaac siev ganh. Zoux ziex nyungc maaih deix nqox aqv, zoux gong, gong-mengh yaac longx, banh zeic yaac longx, ziangh daaih longx, cong-mengh yaac longx. Mv baac auv za'gengh maiv zieqv yaac aqc haaix nyungc, mv hiuv yaac aqc haaix nyungc. Daaih taux daaih mv zeiz mbaih jienv, aengx caengx jienv tengx jienv dengv jienv ninh, zoux se daaih taux daaih aengx ciev jienv ninh, baeng jienv ninh yaac maaih. Weic naaiv nor, m'jangc dorn nyei da'yietv nyungc gong, meih mbuo se, mbuo nyei gong se oix zuqc hnamv auv. Se gorngv mbuo yietv hnamv liuz nor, mbuo ziouc haih maaih Giduc nyei hnyouv, maaih Giduc siev duqv nyei jauv. Naaiv se bun nduov waac mbuo m'jangc dorn mienh haiz mv zeiz hungh hec duqv hnamv nyei jauv oc. Mv baac Ging-Sou gorngv oix zuqc hnamv. Hnamv nyei jauv ei ninh bun nqoi se maaih biei nyungc. Se gorngv taux nduov waac hnamv se haaix jangx goux mangc, beu jienv, biux mengh taux mbuo hnamv nyei jauv, tengx jienv ninh mingh. Liuz beiv hnangv nduov waac mbuo goux mangc gaeng-zuangx lo haaix, mbuo zuqc zanc-zanc mingh yuang jienv gorn, mingh hietv jienv nduov waac buonx. Maaih ziangh hoc oix zuqc bun nyutc pui, maaih ziangh hoc oix zuqc fuqv deix. Se gorngv haaix dauh haih zoux kuv nqox, wuov dauh se hnangv yietc dauh die nor. Naaiv se benx yietc nyungc dongh waac Ziouv oix bun m'jangc dorn mienh zoux nyei gong, hnamv meih mbuo nyei auv. Daauh nyungc nyei hnamv se benx haaix jangx domh mienh fu'jueiv nyei diex maac nyei hnamv. Dongh nyungc hnamv se zoux bun mbuo maaih Ziouv, haiz mbuo nyei hnyouv maaih lamh kaux, haiz siouv nyei wuov nyungc wuov oc. Aengx maaih yietc nyungc nyei se benx nduov waac hnamv se benx sieqv dorn houh saeng nyei hnamv. Wuov nyungc hnamv naaic se benx a'hneiv oix buatc haaix zanc oix caux ninh gorngv waac, oix caux ninh nitv fatv nyei, maaih haaix nyungc yaac oix gorngv bun ninh muangx. Naaiv se benx nduov waac oix zuqc maaih nyei aengx yietc nyungc hnamv. Aengx maaih yietc nyungc hnamv dongh oix zuqc maaih zorpc jienv se hnangv a'nziaauc doic nor. Maaih haaix nyungc yaac mienh gorngv bun mbuo muangx, mbuo yaac oix muangx. Mbuo maaih haaix nyungc mbuo yaac oix gorngv bun mienh muangx. Haaix zanc buatc yaac haaix zanc haiz njien-youh a'hneiv, weic zuqc gorngv haaix nyungc yaac mienh muangx nyei. Oix haaix nyungc maiv oix haaix nyungc, a'hneiv haaix nyungc, a'hneiv haaix nyungc, zoux bun ninh mbuo ziang naaic zuoqc doic, zuoqc daaih ziang naaic mv haih bun nqoi doic wuov nyungc wuov, oix zuqc maaih zorpc. Aengx maaih yietc nyungc hnamv, nqa'haav laai nyungc hnamv se benx Tin-Hungh nyei hnamv, se siev ganh. Dongh naaiv nyungc hnamv se mv gunv meih hnangv haaix nor yaac baac ninh hnamv meih, ninh bieqc hnyouv meih, ninh korv-lienh meih. M'jangc dorn zoux nqox nyei mienh oix zuqc maaih naaiv deix biei nyungc hnamv, hnangv domh mienh diex maac nyei hnamv, hnangv sieqv dorn houh saeng nyei hnamv, aengx hnangv nduov wuov a'nziaauc doic nyei hnamv, liuz aengx maaih Tin-Hungh nyei hnamv, dongh waac mv gunv hnangv haaix nor yaac baac hnamv nyei. Naaiv se m'jangc dorn mienh aac, Ziouv hatc jiez daaih bun cing gorngv naaiv benx yietc nyungc lingc yiem mbuo nyei hmuangv doic, yiem mbuo nyei biauv, mbuo oix zuqc maaih nyei se dongh naaiv deix hnamv auv nyei hnyouv. Se gorngv mbuo yietv hnamv liuz nor, buatc auv zoux haaix nyungc haih deix mv haih deix, mbuo yaac mv gorngv haaix nyungc aqv. Buatc ninh jiez gorn zorng-zuqv daaih mv nzueic, buatc mangc mv bieqc m'zing, mbuo yaac mv gorngv doqc ninh. Manc-manc zorc, manc-manc mbuox ninh gorngv, mv norm dorngx, mv deix nor zuqv caux mv deix nor buatc mv nangc puix, mv deix nor caux wuov deix nor daaih gauh puix. O, hnangv nor zuqv jienv nor horpc aqv. Haiz meih seix huin mv bung daaih yie mangc gaax. O, hnangv nor nzueic nyei niaa. O, ninh yaac zuov diex hnoi haaix dauh haaix dauh mbenc hnaangx wuov, meih hnangv nor zorng maah, liuz mba'biei meih hnangv nor ndoh jienv, zanc nor biei njapv njapv jienv bung. Ninh yaac hnangv nor nzueic mi'aqv, manc-manc zorng. Da'faanh haaix nyungc m'sieqv dorn mv hiuv yaac la'guaih gorngv jienv mingh. Meih mbuo oix zuqc baav ninh mbuo. Mv hiuv nor mbuo mv duqv gaengh gorngv. La'guaih gorngv daaih mbuo nyei waac hoic zuqc mienh. Yie buatc dauh gorx nor, yie gengh buatc ninh maaih mv deix biei nyungc hnamv. Nzunc baav yie ganh hnamv gorngv, aav, mv nyungc jangc dorn aac, nziex 100 dauh lorz duqv dauh fai 1000 dauh lorz duqv dauh mv bei, weic zuqc yie mv gaengh buatc jiex nyei, kov loh buatc ninh ganh hnangv nyei. Yie buatc ninh maaih noic njaaux ninh nyei auv. Ninh auv naaic zoux sic mv hnangv mienh. Hnangv mbuo mienh gorngv nor, mv nangc benx wuic zuangx aqv. Ninh mv gorngv waac nor, se aengx ganh nyungc mv dien. Ninh gorngv waac naaic, aav dangh mbuo za'naaic buatc waac mv horpc zuqc gorngv nyei waac yaac cuotv daaih. Buatc mv guai nyei waac yaac haih gorngv, maiv zeiz leiz nyei waac yaac haih gorngv. Ninh haiz diqv dien haaix nyungc daaih liuz nor, ninh gorngv duqv hnangv gau. Naaiv ninh nyei nqox yaac haiz, ninh nqox loc mbuox ninh, meih mv hiuv nor meih mv dungx gorngv. Meih hnangv nor gorngv naaic, aav dangh wuov mienh naaic ninh mbuo haiz ninh mbuo ga'laaic zoux gorngv za'gengh zien hnangv nor. Meih haiz ninh mbuo gorngv, meih buatc nyei, meih mv buatc nor meih mv dungx gorngv. Mbuoqc naaiv gaux aqv. Buatc ninh haih maaih za'eix baav, yaac maaih za'eix donv ninh nyei m'sieqv dorn. Liuz se gorngv ninh m'sieqv dorn zoux hnyungv horpc ninh, ninh manc-manc njaaux. Ninh njaaux daaih naaic, ninh haiz jangx ninh hnamv nyei, ninh korv-lienh nyei, ninh bieqc hnyouv nyei wuov nyungc waac. Ninh mv zeiz njaaux daaih maeqv ninh m'sieqv dorn. Ninh yaac mv zeiz guax doqc nyei zoux daaih haeqv ninh m'sieqv dorn oc. Ziex nzunc mbuo ganh mangc, mv dauh auv za'gengh maengc longx haic, duqv nyungc nqox longx. Nqox za'gengh haih bouc ninh, haih fiqv ninh, haih siev ziex nyungc weic ninh. Ninh mv zuqc zoux haaix nyungc. Da'faanh ninh nqox yiem ninh muangx waac gaux aqv. Ninh nqox heuc ninh mingh zaaix, ninh mingh zaaix, heuc ninh mingh mbiaauc, ninh ziouc mingh mbiaauc gaux aqv. Ninh yaac mv nzaeng. Ninh nyei nqox zueiz jienv ndau gorngv waac nyanc hnaangx lo haaix nor, mbu'njemc mbu'njemc daaih njaaux ninh. Mv nyungc naaiv meih hnangv nor zoux horpc, maiv nyungc hnangv nor yaauc. Da'faanh diex hnoi meih ganh yiem nor meih zuqc hnangv nor zoux oc. Naaiv yie zoux ziangx aqv. Meih ei jienv yie zoux naaiv nor duqv aqv. Liuz aeqv, da'faanh meih zoux mv nyungc nor meih gengh mangc jienv zoux ziangx mingh, liuz daaih mingh zoux ganh nyungc. Mv zeiz dangh meih haih la'kuqv nyei. Se gorngv meih bungx jienv douz wuonh jienv ga'naaiv, meih mv dungx mingh haaix ndau go aqv. Meih zuqc dingc ziangx ziangh hoc, mv zeiz naaiv meih yiem jienv naaiv. Aav dangh yietv taux ziangh hoc meih ziouc guon jienv aqv. Nzox lui-houx, meih yaac hietv wuom camv, hietv lui-houx zoqc deix. Se gorngv mbuo hietv lui-houx ba'laqc camv jiex ndaangc ninh zietc daaih nor, janx nyei nzox lui-houx ga'naaiv mv baac zoux mv hingh. Liuz nzox daaih lui-houx yaac mv nzengc, yaac mv ndaang. Aengx mbuox ninh gorngv, da'faanh haaix zanc meih oix cuotv ga'nyiec, meih oix cuotv biauv nor, meih aengx daaux nqaang mangc dangh mbuo nyei douz lo haaix oc, guon nzengc mi'aqv fai? Maaih haaix nyungc zuqc guon, douz lo haaix, wuom lo haaix? Mingh mangc dangh, dimv mangc nzengc liuz mv maaih haaix nyungc daaih manc-manc mingh. Fai aengx zorqv waac-dorngx fai haaix dauh dongh waac yie maaih haaix nyungc heuc duqv taux nyei zorqv nzaangc fiev hietv jienv. Naaiv hietv jienv naaiv mbienc nyei oc. Da'faanh maaih haaix nyungc nor meih gaanv zieqv deix heuc dauh oc. Dangh ninh gorngv heuc meih caauv lai, meih mv dungx caauv lauh, bungx douz hiaangx nyei. Yietv bungx njiec mingh opv dangh, yietv mbienv dangh hnangv, bouc cuotv aqv. Hnangv nor lai kuv. Zouv hnaangx yaac hietv wuom zoqc zoqc nor, bun ninh duqv nangc njaeix jiex ndaangc zuoqc daaih faix-faix nor kuv nyei. Mv zeiz hnangv naaic naaic ninh yiem sieqv dorn zouv hnaangx za'gengh njaeix gorx ndaetv ndaetv nyei nyuoqc aav lamh hnangv hnaangx zuoqv nor. Wuonh haaix nyungc ninh yaac gorngv wuonh daaih horpc hnangv, mv zeiz wuonh taux mbungv huv nzengc njapv zungv njapv mv jiex naaic yaac jiex ndaangc mingh mv kuv. Zouv lai mv dungx zouv camv jiex ndaangc, zouv camv daaih ninh mv kuv, mv maaih mueix. Aav dangh mbuo yaac zuqc nyanc camv donx, yaac mv oix nyanc. Haaix nyungc yaac haiz ninh nyiemc nyiemc nyei mbuox ninh sieqv dorn. Za'gengh buatc ninh maaih nzengc mv deix biei nyungc hnamv orqc. Ninh ganh zoux gong kouv nyei, njormh yaac mv duqv njormh benx, dorngx dauh yaac mv benx, diev jienv, zuqc nyutc pui, nziaaux daaih yaac buonc ninh mbuo dorngx waaic. Ziex nyungc gengh buatc ninh kouv nyei, mv baac buatc ninh maaih hnyouv korv-lienh ninh sieqv dorn. Ninh maaih waac goux mangc yaac beu ninh sieqv dorn nyei maengc, ninh yaac siev duqv. Ninh maaih haaix nyungc ninh yaac caux ninh sieqv dorn gorngv waac hnangv a'nziaauc doic nor. Maaih haaix nyungc ninh yaac gorngv bun muangx dangh ninh naaic. Liuz mv gunv ninh auv zoux haaix nyungc daaih, zeiz deix mv zeiz deix, horpc deix mv horpc deix ninh nyei hnyouv, ninh yaac mv dorh daaih maeqv. Za'gengh buatc ninh maaih naaiv nyungc hnyouv haic. Naaiv se dongh Ziouv heuc zoux nyungc nqox aqv. Haaix dauh duqv zuqc mv nyungc jangc dorn, ninh mbuo gengh zuqc longx-longx fiqv oc. Mv zeiz hnangv naaic, dangh mbuo bungx ninh piatv mingh nor, ganh dauh mienh duqv mingh nor, mbuo mv haih noic duqv nzuonx daaih. Zouv lai-hnaangx yaac haih, nzox lui-houx yaac haih, fioux biauv yaac haih, cuotv ga'nyiec mingh zoux jangc dorn gong yaac haih, zoux liangx zoux ndeic, bienh ga'naaiv, nyiex ga'naaiv yaac haih, zuangx biangh zuangx biouv, zuangx lai yaac haih, dorh gu'nguaaz yaac haih. Mbuo haih lorz duqv nyei fai? Mv gunv mbuo nyei maaih mv nzoih yaac mv benx haaix nyungc oc, da'faanh maaih nyungc hnangv gaux haic aqv. Tov Ziouv manc-manc tengx jienv mbuo. Hnangv naaic jangc dorn mienh aac, mbuo nyei gong se oix zuqc hnamv meih mbuo nyei m'sieqv dorn, hnamv goux ninh, hnamv daaih caux ninh zoux doic, hnamv daaih mv gunv ninh longx ciouv, mbuo yaac maaih noic nyei manc-manc njaaux, manc-manc gorngv. Tov Ziouv tengx jienv mbuo, bun mbuo maaih naaiv nyungc hnamv, maaih naaiv nyungc noic, weic zuqc m'sieqv dorn yaac za'gengh ngorc m'jangc dorn hnamv ninh mbuo. Se gorngv zeiz hnangv naaic nor, dangh nzunc baav mbuo zoux nyei gong nziex haih peux nyei mv bei. Tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo, bun mbuo haih hiuv duqv gorngv oix zuqc bangc Ziouv weic maaih Ziouv nyei hnyouv, oix zuqc bangc jienv ninh hnoi jiex hnoi, hnangv jangx zoux bun mbuo nyei hmuangv doic manc-manc henv, manc-manc hlo jienv mingh, zoux bun sieqv dorn maaih lamh kaux dorngx, zoux bun fu'jueiv maaih Ziouv. Haaix zanc ninh yiem mbuo haiz maaih Ziouv, mv daan ninh auv-jueiv maaih Ziouv hnangv. Mbuo yiem ga'hlen nyei mienh caux ninh juangc laangz nyei mienh, mbuo ganh yaac haih maaih Ziouv nzengc, weic zuqc maaih haaix nyungc yaac caux ninh gorngv duqv, ninh maaih haaix nyungc ninh daaih mbuox mbuo. Mv nyungc mienh, mv nyungc jangc dorn aqc duqv lorz. Ziex dauh mienh haaix zanc gorngv, Ov, haaix dauh duqv zuqc mv nyungc nqox se maengc longx jiex nyei aqv. Hnangv naaic mv longx-longx goux fiqv nor, korv-fiqv haic orqc. Tov Ziouv tengx meih mbuo m'jangc dorn mienh, tengx mbuo zoux nqox nyei mienh, mv gunv zoux die, mv gunv duqv zoux ong, fai mv gaengh duqv zoux die yaac mv gaengh duqv zoux ong yaac mv benx haaix nyungc. Tov Ziouv tengx tipv qaqv bun meih mbuo haih yiem, haih zoux mienh. Liuz yietc nyungc gong mv dungx la'kuqv se oix zuqc hnamv meih mbuo nyei m'sieqv dorn oc. Tov Ziouv ganh tengx jienv meih mbuo. Se gorngv mbuo haiz mbuo mv maaih mv deix, mv maaih nyei nyungc hnyouv, mbuo daux gaux tov, tov Ziouv tengx bun mbuo maaih nyungc hnyouv, maaih Ziouv nyei m'zing jaax, maaih Ziouv nyei hnyouv hnamv, yaac korv-lienh mbuo ganh nyei m'sieqv dorn, haih siev duqv dongh mbuo hnamv nyei jauv. Dauh baav yaac za'gengh se nyanc kuv yaac ninh ganh nyanc, mingh nziaauc ninh ganh mingh, zorng zuqv nzueic yaac ninh ganh zorng, mv jangx taux auv. Mv baac Ging-Sou gorngv, oix zuqc hnamv meih nyei m'sieqv dorn, oix zuqc siev. Hnangv naaic mbuo nyanc nyei haaix nyungc kuv, jangx taux mbuo nyei m'sieqv dorn. Mbuo mingh haaix nzueic nyei, kuh nziaauc nyei, jangx taux mbuo nyei m'sieqv dorn. Mv zeiz jangx taux hnangv, dorh duqv ninh mingh, dorh jienv ninh mingh oc. Mingh haaix norm dorngx, da'faanh mv zeiz gorngv haaix dingc gorngv naaiv mbuo m'jangc dorn hnangv oc, mv bun m'sieqv dorn daaih nor, mingh haaix ndau dorh jienv mbuo nyei auv mingh. Ninh mbienx duqv meih, aav dangh nyungc baav ninh haih tengx duqv meih camv nyei oc. Mienh muoz-doic, hnangv naaic mbuo mangc daaih ziangh hoc yietc nzengc nyei nor, tov Ziouv ganh ceix en ceix fuqv bun mbuo yietc zungv mienh muoz-doic oc. Baengh orn nyei yiem liuz jiex hnoi mbuo maanc aengx daaih buangh jiex oc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.